Sermir so production pen Assamese abilipu lun kanarjan kang pupon. Kat sa song atum pen perang kia mai ke pha. Lakha krener ke hawar ke hat LA nomati arlo BJP ratcharia song atum pen vote kerek amai kapadodam. Rongkhang PS tapen umrah CPS kaparlo podalong EM Mongol singtimung vote kerek pidam. Aprangsi Abirta kelang arado anapan kardong pajero kardong. Non nili Karbi Longri Abirta ke thanabang sami ojang terangpi non Abirta ang tonpen. Dongkamukam water resources kisang bohalong Sermir so production pen Assamese abilipu lun kanarjan kang pupon. Karbi Longri pen kacethangklong alun sipo prem terang alangli first kechengsi Assamese abilipu alun kan pini dongkamukam water resources kisang bohalong sangpi sonali teronpi maipi jutang kiri thip theng ateran rensing timung. Dongkamukam Municipal Board Vice Chairman Ramsondrongpi Bithong VDC Chairman Sangpi Purnima Timongpi Assistant Secretary Lapen Lunsipo Prem Terang Atumpen Sermir so Production Pen Kason Sipon Abilipu Assamese Lam Kanarjan Ingpuponlo Labangso Lam Kanarjan Kaselamalong Sitami Karbi Long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Alangli Achor Kacheteronpi Alangli Kanghon Kipidon Ajoksi Labangso Lam Kanarjan Sitami Kaselam Pachun Ponlonglo Lapen Lunsepo Prem Terang Alangli State Level An Sitami King Kam Chejordun Longlo Pusi Lunsepo Prem Terang Pen Lam Jaipon Ningarong ke la pulo ni dia pen akiman ni Assamese alunje abeli labang solunje pini alam kanarjan kampu ponong apot ini ningarong ke lapen labang so alam kanarjan kang nangkang pupi tasamepet itu laga kacimanai ditang kiri tip tingaterang antum pencenglok itu kaciman chairman sarmen cenglok awas chairman kadoi pemanan samini ini longpen lantuman suri kadang pajero lapen di kacingan media ko di teman pesami dan tundak pangpen di labangso alam kanarjan pace taji purana itu acara pun pos pesami dan teman suri kadang pajero di ningarong pen pintu kontan kantong man lapon di labangso alam kanarjan Assamese alam kanarjan di kecengsi lah di labangso abili buat alam kanarjan kaselampon labangso alam kanarjan kaselampon long bahkan tela jadi state level an di income kache jordun long pocket ini itu kacingon nai ini impun pon itu Karbi Autonomous Council sa tuliram ronghang alang lihan asor itu kacingon nai kadoi madam kache teronpi alang li nakangwan pena joksi ini labang sokin kam kache jordon lapen alang li kangwan joksi ini labang so alam kanarjan kaklan ponno ino pini chun ponno lapen nan itu kado kamera hirjumi pen di labang so alam kanarjan dengan masih malu mata itu mengacara itu dapat corona. Dan salam kanarjan nak umat orang tiba potong saja perjalanan dia. Salam kanarjan nak kecepatan pun lagi. Insya bangke itu nona macam kanplong asam kan nona macam kanplong itu gunjan berluas. Tapi ekstras bangke non si akimi lah alam ini. Akimi mana ini from situ lah, kami pan popular kekalian alam di modern lo. Jadi minta pressure alam ini nak. Kalau bentuk sudah masuk alam kanarjan tetap langsung. Ini non officially dan itu juga lo tapi internet bahkan di YouTube kupin long bangke morning sam 4-5 drop lo pote itu kado kita lampon lo. Channel bangke lagi asam non nama jatang laya channel Hollywood now kalau sih itu kado kita lampon lo. Dhere poni phai krisir kep arni lakha krener kepen hawar ke hat LA nomati constituency arlu BJP ratcharia songatum lakha isi bithilang so polling station chinthong han siarong patro klamalong vote kerek amai kapatupon bangso vote kerek amai along hawar ke hat LA BJP MLA candidate Dorsing Ronghang Chitongdun lapen Karbi Long Autonomous Council Deputy Ritesh Inhi VDC Chairman Dharam Kro lapen Ongdung kethekidingatum Chitongdun lapen 2 Puthot Denarong, Mespara Nipalia Rongalong, Lakha Krener Kepen, Hawar Kehat LE, BJP candidate Dorsing Ronghangpan, Karchupon. Bang Somayalong Tilok Real Pensi Mai Jepahem Pupon, Hawar Kehat LE, BJP candidate Dorsing Ronghangpan, Gorkha Khailapen Adivasya Khaitumda, Archupon.
Dok mukak pen perang ke waisong terang Karbi Longri Abirta long Abirta nang pali. Bukan santai. Si hempre kalau kasih ni kali, keklen ke pasik naik dum BJP itu, bualan masih ni orang thane kani. Akhirnya hello BJP along, kitu nafra kami ni junta apang ke LCC CPI mel long si papa long si keklen betul. Hempre pada jesok betul ni junta. Nasi BJP parti hempre kalam the cetam cemung mapi BJP parti rumah hempre kalam kroi pami ke kroi jod kali 2017 anikan bis pur government long doko ke dhorna kidore ita kam vidalo government long dobom ke bon ke kole ita kam vidalo dhorna long nil tum government long do tum ke Prime Minister, Home Minister, Chief Minister, Life and See, Chinkipo. Pena pi dal tu na pi mati. Lasi normally, hempre kalam the putha ke tum BJP. Pini there poni phai ingkoi arni por phai ke thom alongpen dipu kala kendro along katsa songa tumpen pherang ke mai kangni. Labang so mayalong katsa maipu Samson ingti kongchun bang rangsina teron lapen song klem rapet ari sang hotumdu. Jasemet petpen labangso amai kepadopon laki nile bahawar ahin Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingthor amu kapanungko kaputhaksi kapadopon mai phupen kaningje pon laki nile bahawar anat towar punon kerona hemso punon patang pon pipin pinsi bilki kedropo lasi labangso abang Karbi Anglong Autonomous Council atumaphan kachuningri padopon sondo bonta akam klaim klepin si abil bang ke cobok ke dam tanga sengkan angbong ata aningkan ta non seta meni tum joy pen kachini dun abang ke nili tum jong thip thelang bon ta akam bang ke nili tum jong thipo akam bang ke klaim klepin la nili tum joy pen kajulong bang akam klaim klepin si nom kontraktor ka chikrong tum bang ke bil ke ulai po bil ke dropo lapo sinli tum rong asor nang ke puduna teng pe nang komlen pe nang letu nang chisong pidun tha nili tum ke dam ke bang sungong akam klem ke pinsi alang letum ke non abil ku ulai po tang ho po alam lang abil bang ulai ni ulai ni tum jong thip the bon sita me kontraktor ka chikrong atuma bang akama bang klem klela bang ke ahok lo nili tum adim aklong dam lo la lo nili tum ke dam lo adim bang ke amen koila mati BBC road tu phang chirop Zen graveling lata claim kledet lo koila mati BBC road tu kania ingti sar kangsam koila mati BBC road tu pinkhat koila mati BBC road tu dungdungja picnic spot dungdungja picnic spot labang so to war ke claim bang ke soyong nilip MAC amatsi ke claim po sa arjulong bonta atowara long ke sangti muta klok lelang lapen arlong imuta klok lelang bonta ni tum karjulong abang ke akam claim ke pinpen poisa ke ulai dia ji ba bil kidu dia je fansi ni tum joy pen akhobor arjudung long tame nili tum ihin pen ining kang samse ke cipik lang nang ko abang ke mumin ake hai ke do bong mahut ta Karbi Anglong aphan kaching hondora kilang kalana pachuhomana sonte mo penili tung po bangke nili bahawata alang LA angkang lo tala pusona situation ke thekram long pop abangke alang li tame asai ka chiklem kle abang phulo la posini li tum po bangke alang li sitame kilang ka paching ba thek the bang phu posi pe hai ta alewe ratum ale long le la posi alang li aphanta ingwai vedet bang minu po bang si kado ka ve bokajan arat atunga phanta me tum ka chuni rikang tunga bang ni tum kat saham phang song men tame lapen isi bang ke alang li phan se tame ami thang asai ka chiklem bom una hot pini Karbi atum an alang ni phan parem nang jipu organization num ta pinang an ham phang asong atum labang so ase ang tong chi pinang ko ka bang ke alang li sujong ke claim ke dama bang ta Karbi agency claim ro haladak yong se alang li lapuan claim un aja kongdo po sonte alang li ta MLA man me apran ta Karbi Anglong akhia dat pen se alang li kithelo
alang lita Karbi Anglong akhia dapat si pini MLA ki man lo alang and the pini people lo Karbi aphan alang li elang plot pen akaprek akhai tom han council da kewan PG bangke lapana ja kongdo sonte ili tumakar i article 244A bangle kirab do na sonte reng rapeji apodlo Karbi atum hala so ka chi song ahut ke Yesisia moment ahut pen nonan sitame Karbi leader atum la persona khei so tam phan bahak kon pe la bang ke Karbi leader tom phan churu nai tapi ni la bang so Dr. Mumin alang lia bang ke ningkan for transvelang tapi ni ke Karbi against mate Karbi phan kilang plot alang li la bang so khmata asoya kong bang chipap nang chipak lang det pen bang ke nilitum ta ningduk la posi nilitum akar ita methang akhe do Keyong si pinilo putang tay kesi ketelang aposi nilitung ke pu nilitung hen meta ke pudak ke jong dagye bang nitum thang da ferere la pen nitum thang da ingring re la posi perem de da bang mimu Therepo ni phai kre serkep arni West Karbi Anglong lakha kre troxy Hamren constituency arlo langtuk thepi la pen umra si arong along BJP atuk mai kapadoda bang somai kacharipon komol rong hang pensi lamning jepon long La somai along aluhi aman penang chitong dun Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timong Hamren Chairman Sarmen Phangchuk Harlong Sura Lems Chairman Peter Timong MP Sang Pi Kareng Kropi lapen ongdung ke thigiding atum nang chitong dun la somai along lam chethan ponalong non ke wangji MLE kilik along sitami rup sing terona phanle vote pira pahai ponlo nang pusi lam ning jepon bang sorong arat atum sitami non ke wangji MLE kilik along sitami BJP aphansi vote pivek popusi lang tuk thepi arong lapen umrasi arong arat atum lam chak chipidun la sohot lang tuk thepi lapen umrasi arong arat atum pherang ke phan birta nang pali jengkha pen pherang ki babu teron Karbi Longri Abirta long birta nang pali akhai wala bagutu dihian dilum ta ente iltum cetha hala de shortcut telong le bangka dolang ma resort card kelong le tum dolang purote non resort card akini pithubo one nation one resort card po la sila plasta nang litum long thubo lalu purote te ake joy pelo sa congress adini ta ke joy nai purote sika ke thoy tinani ilime namdulo bi non ake joy ke joga sarkar pija pipi lango pilo ma pringo ma tu ni thenglo la ni thenglo la ke joy pilo ko borga bra pipi la ni non ake joy ko joy long ta sikai sika non ga belo ake joy no pipi de ake joy lo kala mo dele la hello lipi sarkar ki tidur ke la kisu ke boy eme jangle hame tin banda ke rap sarkar के बीजेपी सरकार है सबका साथ सबका विकास लेलो अनु तीन दायित्व आज बिचलो लेबन की थीना नहीं था आज चलो नहीं था लसो विधा के दवाई दारू की चिंता अपांता हल अपना लोग सुरी के थोम लगा पिंसो तो में गाली का रसो तो में पिंसो तो क्या अकाउंट लूटो लसो पैसा उलाई रहा हमले ना बुझा लो हर जुटे का अंदर था क्या Pinya Abirta la ansi kang ton chalo kaduka via phanta kardong